kuadro di selebrashon di su promé lustro Movementu Futuro Kòrsou, MFK, ta organisá un interesante Fundraising Gala Dinner djabièrnè dia 12 di yüni di ocho or djanochi pa 2 or di mardugá den World Trade Center. E oradó prinsipal lo ta Ramfis Kolfin. E tema ku e lo trata riba e anochi aki lo ta Gobernashon komo nos immune system. Rashonnan. Ami ta Ramfis Kolfin, mi ta bo keynote speaker dia 12 di yüni unda MFK na WTC ta selebrá su fundraising gala dinner. Bin skuchá mi papia di gobernashon komo nos immune system. Nos immune system ta lokual nos tin den nos sanger ku di naturalmente e ta protehá nos kontra kualke infekshon di manera ku un simpel virus verkoud di kaya no por bira un pulmonia. Nos gobernashon, nos gobièrnu tin e mesun ròl ei. Gobernantenan ta e salu di nos ekonomia, e salu di nos saludat públiko, di nos finansiasnan. Parlamentarionan i parlamento ta e lus den nos klaridat. No falta. Bo no por pèrdè esei. Mi ta loko pa mira bo. Bin skucha mi. Bin topa ku mi. Animashon lo ta na enkargo di Gio Fuertisimo i Doble R. Pa informashon i reservashon por tuma kontakto na 461 7766. Dia 12 di yüni bin selebrá 5 aña di Movementu Futuro Kòrsou. Movementu Futuro Kòrsou, awor mas ku nunka! Shonnan un felis anochi, bon nochi Kòrsou, un bon biní masha masha grandi na bosnan tur ku ta sigui nos tur atardi den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu di por tin un bia mas pa kompartí nos serada di un atardi mas, apertura di un anochi mas huntu ku bosnan. Awe ta nos delaste programa di siman, manera bosnan tur sa, mañan ta dia di Asenshon i djabièrnè manera regularmente nos no tin programa, ke men awe nos ta kompartí Nos ultimo programa dje siman aki te ku djaluna, ku Dios su poder atrobe ku nos ta bek. Awe, manera nos a anunsiá for di ayera, nos invitado ta lider polítiko di Movimento Futuro Kòrsou, parlamentario, eks prome minister señor Gerrit Schotte, kende ta ei huntu ku nos kaba pa nos interkambiá riba temanan di interes i espesialmente riba un motivo spesial, e selebrashon di e di sinku aniversario di su partido, Movementu Futuro Kòrsou, ku diferente aktividat. Señor Schotte, bon bini. Danki pa acepta e invitashon. Plaser. Felis anochi tambe na bo, señor Germán, i tur bo fiel televidentenan ku ta sigui Bon Nochi Kòrsou. Tin ora nos ta wak solo te ainda, anto nos no sa ku eigenlijk ora seis or di tardi bati ya kaba ta anochi. Anochi, si señor. Felis anochi. Igualmente, igualmente. Señor Schotte, bon, tin mil i un kos ku mi ke kombersá riba dje, pero promé ku nos drenta den tema, awe tabata un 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 Corre corre den media manera nos coleganan di prensa semper ta activo den tur radio, television, tur cos tocante di un noticia cu a surgi y caminda bo nomber atrobe keda menciona, cuenta di apartamento, etcetera, etcetera. Ki bo tin di bisa? M'a mira cu señor Schotte a publica den e rednan social algun aclaratoria. Si, lamentabel. E punto ta cu no ta mi ta doño di apartamentonan, mi no tin ningun compleho na Santa Rosa, Herst. Mi no a contrata ningun trahador, niun contratista. Te pa m'a keda sin paga nan, nan trabou ku nan a laborá den dje, lantando pilar, bashando fundeshi i hasiendo e labornan ku nan a hasi te pa nan a bai radio bai reklamá. Pero dikon nan involukrá Señor Schotte su nomber? Bon, aparentemente awor aki ta resultá ku, wea, ora awaseru kai muchu duru na Fuik òf na Bandabou, ta Schotte su falta. Den e kaso aki, aparentemente awor aki e manera pa Ivar Asjes laba su mes for di e akontesimentu kaminda Aparentemente e trahadornan ta cuestionando cu el a keda sin paga nan pa trabounan haci na su apartamentonan, cu ta schotan banda paga nan pa nan bay radio bay reclama. Mi ta kere hende nan ta buscando husticia, nan a cana tur tipo di modalidad, hasta bay wak cu nan por a entrega un denuncia na polis, pero nan no a cana y nan a end up den medionan di prensa y unico cos cu Movimento Futuro Curaçao a haci si ayer, anto ta logico, Ivar Asjes ta gobernando pais, mi ta un parlamentario, nos ta cuestiona e tipo di cosnan aki cu ta hinca enter e pais den luz negativo. E tape di e dies minuutnan caminda e e ruman di e trahador cu tin e debe pendiente cu Ivar Asjes a declara siman pasa den medio di prensa, nos a reproduci esaki riba nos circuitonan social, anto aparentemente ya nan ta scucha nos Tur dia i ayer anochi den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel na Radio Mas 99.7 FM señora Jacinta Constancia ku a hasi e programa ayer anochi a a reprodusí tambe e deklarashonnan di e trahadó kehando ku Ivar Asjes no a pag'el e 1200 florin pa trabounan ku el a hasi. Na su compleho di apartamento, anto cu ta esey ta e discusion cu nos tin awe. Ya. Awo, manera mi a tende un grupo di hende ta ta papia cu cu cada cos den e temporada aki ta bira un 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 herment politico pa saca provecho fu dje. Bo ta kere cu esey tambe ta ta. Si mi ta debe 500 florin un trahador y mi tabata e actual prome minister, mitar di medionan di prensa cu ta ataca mi pa shete aña largo caba lo a haci pio. Lo haci pio. E punto ta cu bo tin un par di trahador cu bo a yama pa haci un trabou, paga nan. Punto. E hendenan aki ke husticia. Nan ke pa bo paga nan locual nan a traha como trabou na bo apartamento. Ke no ta tin contacto di señor That's it. Schotte Awor mes ke ora bo trahadornan. hinca ami den e cos cu tambe paga e hendenan aki pa bay radio bay reclama, ah bo ke haci e manera ta un atake politico. Sorry, e no ta. Mi a tende e grabacion aki Despues ku nos a haña tende ku ta tin un deklarashon na radio over di ku Ivar Asjes na oktober aña pasá 2014 a laga su O trabou. publikamente a ser bisá ku señor Schotte paga nan. Aparentemente awe ta esei ta e lokualnan ku a buta ku na un dado momento nos a zòrg pa den oranan di atardi nos a riba nos website mfk punto www punto mfk punto cw nos a publiká e inzage dje tereno. E tereno ta na nòmber di Ivar Onno, Otwin, Asjes, anto e apartamentonan ta na Herst, kaminda e tin apartamentnan ta su tereno, e persona ku ta reklamando ke no a wòrdu pagá a traha akinanan, el a fasilitá nos e potretnan pa na un dado momento nos a komprondé kiko e kos ta, paso nan a hinka nos den su guera ku e trahadornan ku el a kontratá anto e no a paga. Nos no ta involukrá den koki, ni MFK ni mi persona. Un trahador ku bo a kontratá ba ninga di pag'ele. Pero ken a bisa ku El a ta bai señor medio di Schotte pre. paga? No, awe nan na na e radio famoso ku a bira awor e abogadonan di Ivar Asjes i su, bon ya, obviamente, un hende a yama mi di ku mi, Schotte, ma ta klaru e señora tin ku ataká bo tur dia no. Wak, e tin un kontrato p'e transmití Staten tur su reunion públikonan. E tin un kontrato awor ku Ivar Asjes ta pag'ele ku sèn di pueblo, e ta pag'ele pa un programa na radio tur dia n'e radio. Di mes e señor den notisia tin ku defendé esun ku ta dun'é un kontrato di kome. Ke men, ya, pero e kosnan aki ta buta ta birando un retórika di ku abo tin un problema, bo ta hasiel un kos polítiko pa bisa ta bo kontrinkante polítikonan ta atakando bo. Ki relevansha mi tin di ataká Ivar Asjes? Ivar Asjes ta ibou. Den pueblo e no tin presensia. E ta gobernando e pais malu, mas ku 80% di e pais no ke tende di dje. Anto ami tin ku atak'ele? Sorry, e kos ta kompletamente Bon, for di orde. importante ta ku ku si, bon, importante mi ke men den e sentido ku si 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 un notisia ta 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 wordo plamá di e forma ei, E hecho ta cu awendia ya no ta papiando mas di di e problema como tal, pero di tur loke surgi rondó di dje, no? Anto esey kisas ta loke ta wordo cuestiona. Pero señor Schotte, papiando di cosnan mas relevante, laga nos ban bek riba e celebracion di, mi ke papia tambe di un tiki di e vision di MFK cu algun di e situacionnan cardinal cu nos ta pasando aden, Tin problema ku hospital, tin kantidat di di kosnan ku mi ke tende señor Schotte su su opinion, su vishon di su partido. I kisas por ehèmpel si nos ta papia di kaso di hospital, ta un proseso ku ta kanando for di tempu ku bosan tabata den gobernashon, ke men tin un vishon ku mas ku mas amplitut di loke tabata na na planea i loke ta tumando lugá i kiko esei por trese komo konsekuensia pa Kòrsou independientemente ku nos mester e hospital mas pronto ku ta posibel. Pero tin un selebrashon na kaminda, 5 aña di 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 aniversario di MFK ku a bai ke rifa di outonan i i i i i kiko nos por mira atras komo e legado, e logro ku te na e momentonan aki MFK por kontabilisá komo aporte pa pais Kòrsou. Bon, mi ta kere un organisashon yòn, 5 aña di eksistensha. Nos ta yega el awor djadumingu awor, 17 di mei. Nos ta kuminsá ku un santu sakrifisio di misa na Misa di Stenrijk, 10:30, kaminda ku E organisashon Mi Persona lo tei nanan pa duna na promé lugá danki na Dios pa a guia nos durante último 5 añanan. Movementu Futuro Kòrsou ku a lanta den un ya den un situashon un tiki inapropiá a surgi nèt 7 siman promé ku 27 di ougùstùs 2010 i ku awe ya ta un di e partidonan ku kasi den tur kos ku tin un notisia den dje di e forma negativo òf positivo tur dia. Nos nòmber di nos organisashon ta wòrdu menshoná. Un forsa, un poder polítiko, despues di 27 di ougùstùs, e di dos poder polítiko mas grandi na Kòrsou. Awe, un di esunnan mas grandi den oposishon, sinku asiento, no tin niun hende ku tin seis asiento. Anto, ya, den oposishon, 28 luna largu despues ku a tumba gabinete Schotte, ku kompra di asientonan, anto finalmente tambe e formamentu dje gobièrnu aki ku forma un forma atrobe hòrtando asiento di un partido eksistente, Representashon di pueblo kompletamente den un desorden. Anto eigenlijk MFK dedikando e ultimo 28 lunanan den oposishon na strukturá e organisashon polítiko hóben ku tur su órganonan interno di e forma mas apropiá p'e kresementu polítiko, p'e organisashon den su totalidat. Ya, un formashon interno tambe di mi persona i di mes diferente otro miembronan ku ta representá MFK den Parlamento i henter e organisashon ante retonan di futuro, ante responsabilidatnan ku ta bai toka Movementu Futuro Kòrsou sigur den un futuro serkano. Sinku aña Despues, kuantu kos MFK? Bon, trata di ta konsistente. Mi ta kere delegado ku mi ke ta i para ketu na dje pasobra na final di dia, German, si tin un kos importante ku un pueblo mester tin ta ku bon ta varia. Anto bon ta varia mañana me hinta otro for di awenochi pasobra ta esei ta e problema mas grandi ku bo tin den e personahenan politiko lamentablemente den e ultimo, nan nos bisa, e shete añanan ku mi tin aktivo den politika. E ultimo shete añanan te esaki mi tin ta wak koleganan politico cu simplemente ta varia segun e ola di e opinion publico ta bay. Anto eigenlijk tur locual nan ta papia no ta un opinion di di nan ni tampoco nan organisacion pasobra eigenlijk depende con e biento ta supla n'e momento ey nan ta bisa ok mi ta di acuerdo cu esey pero eigenlijk por ta ayera nan tabata bisa cu nan ta completamente den desacuerdo cu esaki. Kemen pa mi mas bien ta cu Mi por wak bek na sinku aña pasá i lokual nos tin ta bisa e último sinku añanan, alto kosto di bida, alto kosto di hasi negoshi den e pais, inseguridat kresiente den e pais, mester tin un kuerpo polisial ekipá ku armanan, ku outonan di polis, no un Hyundai Accent, no un Hyundai Eon duná na un polis, un Toyota Camry, no, no, no. Un Manera kuerpo esnan ku a bini polisial. último aki. Korekto. I ku den kampaña elektoral 2012 ku nos a proponé esaki tur hende a hari nos, pero awe bo por weta ku e minister di hustisia ku no ta di akuerdo ku MFK den tur lokual nos ta hasi, a adoptá si tur lokual nos a bin ta propagandá komo e manera pa buta en todo kaso e hèrmèntnan na lugá pa e kuerpo, e hendenan ku ta laborá hopi ora di dia pa por kuida nos tin e hèrmènt ei, vest di bulletproof, outonan apropiá, armanan ku ta traha, kámaranan digital, no e forma ku el a atendé e asuntu awor aki, 120 kámara pa 6.2 mion, anto mi a komprendé ku resientemente el a kambia e vershon awor aki ku ta 180 kámara pa 6.2 mion florin, no dje forma aki, no. Atendiendo di un forma manera nos reglanan den nos ley, destaho publico, laga e mihó postor entrega su mihó oferta pa e armanan, pa e autonan, pa e vestnan di bulletproof y tambe pa e camera digital. Mi ta kere ami no lo por a permiti mi mes como gabinete Asjes pa un minister di husticia drenta den un avion bay China anto bin bek anto bisa no, mi a hacer un deal cu Gruber NV. Anto Gruber NV mi ta bay cumpra Camaranan sega dje. No ta logico. Pero pero No ta unda logico. nos instrumentnan huridico pa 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 trek un decision asina of con Nan no nos t'ei. por Nan ta ca. buta riba pauze. Manera bo sa un coalicion di diesun tanten cu nan tur tin cu ya un tin Fundacion FDRS cu haña cuatro miyon E otro tin e destaho públiko ku no a tuma lugá pa e inhaalslag di kareteranan ku ta un pakete di 60 mion. E otro tin su proyekto di kámaranan digital. Pueblo Soberano tin su hospital ku kondishonnan pa a para e proyekto na tereno di Amstel p'e bai otra banda. Awe nos ta weta kiko e konsekuenshanan ta di e desishon ei. Nos tabata sa di nan, pero ora bo ta goberná ku e vishon wakiendo dilanti, ora ekspertonan presentá bo Ku otro banda, nos tabata sa ku nos lo mester a kumpra kolon, nos tabata sa ku nos lo mester a basha edifisionan abou di hospital, nos sa ku nos lo mester a kumpra e tereno di Hamelberg, nos sa masha hopi kos ku ta sosodiendo awe pero fòrsá. Na tereno di Amstel ora e e. fiesta di Aqualectra a para ku nan kier a traha un edifisio, laga fondo di penshunnan traha un edifisio pa nan bai hür pa 15 aña largu riba tereno di Amstel huntu ku UTS. Ora e fiesta ei a para, pasobra Aqualectra ta un kompania fayit ku en bes di buska di invertí den su produkshon di koriente i awa, anto resolvé e lèkverlies ku tin den awa i koriente, tabata buskando pa traha un edifisio nobo. Alsof ta esaki tabata e prioridat number uno dje kompania. No, nos a bisa nan, no, esaki no ta. Anto ademas, ken ta bo doño? Gobièrnu to? Ken ta doño di mayoria terenonan na Kòrsou? Analisando. Gobièrnu to? Si, Ke men, si. si bo mester di tereno pa traha un edifisio nobo, mi ta na bo tereno den erfpacht. Ke men, e e lokura di a kumpra Amstel pa 18 mion florin tabata un lokura ku Aqualectra ku UTS a start, pero nos a boga na e momento ei pa sano huisio i e responsabilidat ku bo ta karga komo un gobernashon, ku n'e momento ei e proyekto mas importante ku sí ta tin ku haña lus bèrdè riba un tereno manera esun di Amstel tabata ta hospital i no hinka nos den e tempu ei den e laberinto sin salida aki ku Otrabanda tabata ta. Pero nos a premirá tur esakinan pasobra Charles Cooper i su ekipo di ekspertonan a presentá esaki den Konseho di Minister for di na 2011. Oh, señor Schotte, si mi ta, si mi ta bai tras di tur loke bo a menshoná den un rato kortiko, tur e kasonan ku bo a menshoná, tur loke nos ta atendiendo den e último tempunan i tur loke ta ser bisá den e di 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 gobernashon di señor Schotte kaminda tambe a a a apuntá sierto resultadonan komo komo no no transparentenan etcetera, nos ta bisa ku ku òf nos tin ku saka komo konklushon ku nos ta bibando den un pais ku ta pestá di korupshon. Pasobra si tur e kosnan ta ta bai a base di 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 protekshon di negoshi, di protekshon di kiko i i pero na final nada no ta bin no ta bin afó. Ke men bo no ta mira pruebanan, bo no ta mira resultadonan ku por en bèrdat konkluí ku ta tin un korupshon. Kiko nos pueblo tin ku pensa, por ehèmpel pa un próksimo elekshon? Bon, mi ta kere na promé lugá wak papia di korupshon i no papia promé di e instabilidat polítiko ku tin den bo pais ku ta e orígen real di e desaroyo stanká ku bo tin den e pais, ta e problema. Pasobra ta dor di e instabilidat polítiko nada no ta sosodé. Ami ta disidí ekis kos, pero aki seis luna tin otro un promé minister atrobe ta disidí otro. Kòrda bon, señor Daniel Hodge, no, komo e promé minister di e gabinete di nuebe profeshonal, nuebe profeshonal, pasobra defuntu huntu ku Alex Osaria, huntu ku Humphrey Davelaar, huntu ku Glenn Sulvaran, a primintí e pueblo aki 12 di desèmber 2012 riba Brionplein tira lagando 12 paloma blanku bai den shelu ku nan lo trese pas, trankilidat i bienestar n'e pueblo dor di buta un gabinete di nuebe profeshonal, dòkter Anders, meester, tur hende ku título. Hospital tabata den motibu di e kiebro di e gabinete Hodge. El a bin exigi un vrijwaring den parlamento pa si nan ke oblig'é efectua e mocion cu e mayoria di Pueblo Soberano, Partido Pais, Humphrey Davelaar di PNP y Glenn Sulvaran a pasa riba dje y el a bisa, Wak, mi ta bai tuma conseho huridico, pero mi ke un vrijwaring skibi somewhere cu mi no ta responsabel personalmente pa e kosnan ku nos ta bibando awe. Lokual nos ta bibando, no? E UNESCO. tabata visioná Wak, loke. no, pero 30 di òktober 2014 ata e advis negativo di UNESCO a teki. Nan a skonde e lokual ku awe ta tumando lugá den Otrabanda. Pero e tabata konosí pa gabinete Asjes ku trahamentu di hospital na Otrabanda ta bai tin reperkushon pa unu, e patrimonio mundial, su zona, paso 300 aña largu abo, ami, generashonnan promé ku nos, 300 aña largu a konserv'é pa na 1997 Kòrsou su suidat den su totalidat a wòrdu aseptá dor di World Heritage, e komishon di UNESCO, pa nan duna nos e título, no un edifisio, no sinagoga, no de tèmpel, no, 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 henter e suidat komo patrimonio mundial. Ivar Asjes, Ben Whiteman, ku a buta komo kondishon, nos tin e grabashon, e ta bisa ku nunka e no a divulgá e lokual ke ta bai bisa ora aki. Anto na un programa di atardi, un talk show di atardi, el a bisa ku el a buta riba mesa na defuntu lider di Pueblo Soberano, kondishon p'e bira minister ta ku e proyekto na Amstel di hospital nobo mester para. Anto el a bai kuné otro banda. Awe nos ta bibando e kapricho di Partido Pais, Alex Rosario, ku tambe den kampaña elektoral a bisa ku trahamentu di hospital nobo na otro banda ta sali mas barata. i ta bai mas lihé. Ni mas barata, ni mas lihé. E ta mas karu, dikon? Unu, bo a kumpra un edifisio ku bo no ta tin nodi kumpra na Amstel, Colon, 18 mion mas tantu. Nan mester a kumpra tur e debenan ku tabata tin riba e edifisio di mortuarium i tambe lab bieu pasobra pa nan yega pa traha e hospital na otra banda nan mester di mas tereno. Ke men nan a haña nan obligá di tuma debenan di CEOS over ku tin na banko, hipoteka, ku ta tin riba e edifisionan aki pa nan por a mishi ku nan. Tres, nan a tumba edifisionan ku tin balor monumental inreparabel, no tin way back, no tin way back. Pakiko? Nos no por primi rewind ante edifisio ta bolbe aparesé. Nan a tumb'el den weekend mientras un wes a bisa nan stop. Djamars mi ta rule sinku di mei, mi ta rule riba e kaso. Mi tin tur dokumento, lo tin un veredikto djamars. Nan a kore tumb'el den weekend. Mala fe. Pero e mala fe ta bai boil down na un resultado. Anto lo bo kòrda riba mi. Aki dos aña i mei, tres aña, ora e hospital ta kla, Tur e gastunan adishonal. Anto tin mas gastu na kaminda. Bala Seidam tin un problema na Hulanda ku un karatera, un highway ku nan a traha, ku nan a kalkul'é bou di e preis ku el a sali. Awor tin un disputa ken ta paga e verschil, si ta gobernashon hulandes òf ta Bala Seidam. Si Bala Seidam tin ku pag'el, nan a bai fayit. Esei ke men ku nos proyekto ta bai end up bendé dor di Bala Seidam e portafolio ei bendé ku un kontratista ku nos no konosé. Ku ta ñele obligá di bin traha un hospital bou di sirkunstanshanan totalmente diferente for di tereno di Amstel. Dus tin mer wèrk na kaminda. Pasobra ta un adaptashon kompleto. Anto tur mer wèrk, edifisio Colon, mortuarium, tur e debenan ku nan a krea, debenan ku nan ta tumando over, fòrsá, pasobra nan a hinka nan mes den un kamisa di onse baras, ku nan tin ku traele na otro banda, pasobra ya kaba no tin way back, Ta bai buta ku nan tin ku tuma debenan over ku ta bai akumulando riba e preis original ku Jacinta Constancia a aprobá komo Minister di Salubridat den Konseho di Minister na 2011, pero awor aki tur e plusnan aki pa bo haña e sèn p'e operashon di hospital ken ta pag'é? E pagadó dje prima. Dus si abo ta pagando awe, abo pueblo ta pagando 10% di prima awe, no duda ku den un futuro serkano lo bo tende ku e fondo di salubridat no tin sufisiente sèn pa paga e operashon pasobra e Operashon di hospital tin ku subi su tarifanan. Pa bo drumi, en bes di paga 675 florin un anochi den hospital, e tin ku bira 1275. Pero pa e bira 1275, kiko tin ku subi den bo salario slip? E prima. Lokual nan ta retené na prima for di kada suidadano den e pais aki. Anto ta esei ta lokual Alex Osaria, Humphrey Davelaar, Ivar Asjes i tur e koalishon ku ta representá den parlamento ta kousando Na nòmber di nan goberashon komo un debakel finansiero ku pueblo lo haña e faktura presentá. Señor Schotte, e resultado di bashamentu di e mortorium, kiko por ta? Ki e resultado ta? Si. No, independientemente di e pérdida físiko di un balor monumental, pero mirando ku hues a bisa stòp, ku eseinan tòg el a wòrdu bashá bou. Bon, tin tres, tin tres efekto negativo. Unu, patrimonio mundial, pasobra UNESCO no lubidá 5 di yanüari 2005 nan a kontestá mi ku nan ta bai vigilá e proseso aki di serka. Awor aki a resultá ku nan a basha e edifisionan abou. Nos a kolektá potrètnan awor aki, nos ta bai manda nan pa UNESCO. Pasobra di mes e gobièrnu aki no ta manda bise embahador di Reino Hulandes informá e situashon, ni e veredikto, ni nada di esakinan. Ke men, nos tin nos patrimonio mundial butá den un, wak, kòrda bon, den turismo, Den merkadeo di nos dushi isla Kòrsou, ku ta e nòmber Curaçao ku tur dia riba Wilhelminaplein, pòrnada nos ta eksportá e nòmber aki. Wak, nos a tin un vishon ora nos a laga drecha Wilhelminaplein. Nos a buta un nòmber di nos pais pa eigenlijk tur dia bo Instagrame, bo tweete, bo Facebooke. Turistanan tur dia ta hasiendo nos un fabor pòrnada. Nan ta divulgando na mundu kompleto nos nòmber. Pero kiko a pasa? Nos tabata bende huntu ku e parti aki di e kosnan dushi ku nos tin den nos pais, nos tabata bende tambe komo un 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 tool di merkadeo. Ey, nos pais ta patrimonio mundial riba lista di UNESCO. Ta un ta den Karibe bon tin niun pais ku ta, bon Colombia ya ya den e kontinente Sur Amerika bo tin Cartagena. Kòrsou den islanan karibense, e 35 islanan, nos ta patrimonio. Anto nos ta sinti nos mes yená ku orguyo. Pero ta un forma di trèk hende bin bo pais. Pasobra bo no ta maginá bo kuantu hende rònt mundu ta. Ta biaha pa konosé patrimonionan mundial Históriko, di ta nos p'esei esei mi kier historia. agregá, ku ku hopi biaha nos mes no ta no no ta No ta realisá realisá. kuan importante ta, paso den e den e kantidat di hende ku ta biba rònt mundu tin hende ku gusta Si diving, nos haña tin sero hende ku punto ta un por shento di nos e ta hendenan nos na ta sali mundu, ganá. nos tin un Sí, turismo sí, sí. ok pa Pasobra mundu. meskos ku tin hende ku gusta diving, ku ta buska unda ta e mihó lugánan, meskos ku tin hende ku ta bin Bin wak para, bo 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 wak kuantu hende, kuantu Beach. turista ta sinta wak para, studia para den e miradornan ku Playanan anto e karibense. playanan, anto tin hende ku gusta historia Korekto. i tin hende ku ta gusta wak kua buska kua ta e puntonan importante pa nan bishita. Korekto. Señor Schotte, nos tin kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel, ora ku nos bini bèk mi ta kere ku nos ta bin dirèkt den e selebrashon i laga e otro puntonan pasobra si no nos nos ta kore risiko di di laga e e selebrashon afó. Pasobra tin kosnan tambe importante ku nos a mira den e promoshon ku ta saliendo den e medionan di komunikashon ku kisas por ta importante pa esnan ku ke asistí. Nos a kumpli ku algun mensahe, shonnan. Djis nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bon nochi Kòrsou. Un plaser. Djis nos ta bèk. Refineria Isla ku kurason pa komunidat i selebrando 30 aña tambe ta ku Viva La Musica Latina Curaçao 2015 i debí na demanda popular espesial riba karchi ta sigui. Kumpra bo karchi awor pa únikamente 175 florin pa package òf pa un anochi na rason di shen florin danki na Refineria Isla. Dianan 29 i 30 di mei, presentashon di Gilberto Santa Rosa, Olga Tañón, Alberto Barros, El Gran Combo, José Alberto El Canario, Grupo Guaco, Jorge Celedón i nos mes Gregory Colina. Pa Viva la Musica Latina Curaçao 2015. No, lastimamente bo no por wak den futuro. Pero plania adelantá sí. P'esei bo ta spar pa kosnan ku bo ke realisá òf pa futuro di bo yunan. Girobank ta yuda bo ku e konseho ideal pa bo spar na midí pa disfrutá di kosnan bunita ku bida ta ofresé. Pues, plania bo futuro bo mes. Live your life forward. E tradishon di kushina portugues i e dushi ambiente di Kòrsou ta bini huntu den Piri Piri Restaurant. Spetada di pikaña, porko piri piri i bakeyou den un reseta úniko di nos chef stilo portugues. Tur djadumingu live music den dushi ambiente airu liber òf den nos terras ku un servisio úniko. Piri Piri Restaurant, Caracas Byweg pegá ku Botica Yahwe. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para keto den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Na World Trade Center tin un lugá úniko ku ta kombiná e mihó ambiente ku platonan di nos kushina lokal i internashonal na preisnan aksesibel. The Trader Restaurant, ideal pa un sita di negoshi òf djis pa disfrutá den bon kompania. E mihó servisio i e platonan di mas dushi solamente na The Trader, na World Trade Center. Ku mas. mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe kombersando ku nos invitado djawe señor Gerrit Schotte. Nos ta papiando riba temanan di interes den nos komunidat, pero nos a inisiá tambe papiando di e selebrashon, e konmemorashon di sinku aña di eksistensia di su partido. Un partido ku a krese den un tempu kortiku, si nos ta kompará ku ya hopi movimentunan polítiko, partidonan polítiko ku ta surgi den momentunan ku tin euforia polítiko kisas ta lanta, ta krese i tin di nan ku ta keda den tempu, tin di nan ku no ta dura mashá, tin di nan ku ta logra, tin di nan ku no ta logra. Sinembargo, ami ta tribi di bisa, mi no sa si mi ta Era, pero ku e promé entrevista polítiko aktivo ku ma ku señor Schotte ta tin na televishon tabata den mi programa di mainta. Un mainta ku ku Sí, por ta, por ta. Sí. Na CBA. Na Na CBA. TV, E Canal tempo ei Diesun. tabata TV Diesun, TV sí, Diesun. sí. Ainda no tabata CBA. Ku ku meneer tempo ku boso a forma e movimento ku meneer Lak, mi ta kòrda. MPK. MPK. Dia ku anto mi ta kere ku ta e promé bia ku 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 señor Schotte a papia aktivamente na televishon komo polítiko. Ke men tabata un karera ku den tempu korto a yega prome minister, a a yega a mi tin ku bisa e kos manera e ta. El a yega prome minister ku lucha, ku voto, ku kampaña i i no no A traves di un proseso demokratiko. Eksakto, i no ku kabei voto, manera nan ta bisa no. No, absolutamente. Al Cesar loke Bon ta di si, ku Cesar. kabei voto, di mi pueblo, di mi pueblo. Al Cesar loke ta di Cesar. Pero awendia liderisá no solamente paso bo por liderisá un gobierno sin ku bo tin un makinaria grandi bo tras. Anto den e kaso aki un partido ku ku si nos ta mira por ehèmpel e manera kon nan ta hibando oposishon ku tur kos dokumentá, ku tur kos traha un un laboratorio di di promoshon etcetera etcetera mi ta kere ke tin e ta rekerí di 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 konosimiento di esfuerso pa bo pone tur e makinaria Kla pa traha. Den e kaso aki mi ta papiando di e partido komo tal. Bo tin un grupo ku ta bo tras, ku ta sostené bo. Señor Scott a menshoná awor ei señora Constancia, aunke el a bisa ku e no ta bai sigui den polítika, pero e ta sigui apoyá e partido tòg. Claro, e ta. Sí, sí. E konmemorashon komo tal di sinku aña di promé lustro, kon bosan ta bai organis'é? Kiko Bon, MFK tin vários kos ta susodiendo e aña aki. Bon, aunke mi ta kere den oposishon, E ultimo 28 luna, na manera mi a bisa ora te i pueblo nos ta preparando nos mes internamente. Ku ora bon, e organisashon, e movimento a nase shete siman despues, mi tabata e segundo poder mas grandi, despues sinku dia ku mi a forma e goberashon, despues seis siman mi ta prome minister. Mi ta tin un organisashon ku tin mester di e lider tambe entregando energia pa buta tur kos na òrdu. Anto esei nos a logra hasi na un manera rápido ku un bestuur nobo Elegí un aña i mei pasá, anto ku ya, nos tin nos kosnan in place. Anto eigenlijk, anytime, nos ta kla pa un kontienda elektoral pa e pueblo disidí, pasobra nos tin presensia. Nos a. Señor Scott a menshoná durante hopi tempu, den kada oportunidat, reforma, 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 lokual ta bo bo vishon i bo mishon politikamente na e momentonan aki. Sin embargo, pa pa por realisá un reforma, mester gana elekshon i i i ehersé e mandato. Kon señora Schotte ta mira un posibel elekshon n'e momentonan aki ku e sistema ku nos tin? Bon, mi ta kere pueblo di Kòrsou no tin ku vota pa niun partido ku no ta papiando ku nan tin ku reformá e sistema demokratiko. E hòrtamentu di asiento, bawake, 60 aña largu a kousa simplemente un festeho kada bes, oh, bo gobièrnu kai, yee, fiesta! Òf tin ora ora e gobièrnu ta e gobièrnu ku aba skohe un doló inmenso den e Den e pais anto, ya, ku konsekuensha ku bo ta biba resultadonan antidemokratiko. Nos tin un gobernashon antidemokratiko awor aki, un gobernashon ku den koalishon tin ménos voto di popularidat ku esnan ku ta den oposishon. Pero Un gobierno formá ku un asiento hortá di apenas doshen voto ku un minister ku tin título, anto kier sa ke títulonan ta si el e mihó minister di finansas di e pais. Wèl, segun mi den historia e gobierno ki ta bai komo esun ku e pais aki no a weta den e último kuarenta añanan gobernando su pais, esun ku ménos fama individualmente kada partido, ministersnan tambe. Entre otro cu a cambia, otro a bini, pero niun no a haci un diferencia y realmente e diferencia no ta wordo haci pasobra nan no tin ningun clase di autoridad moral y di otro un banda nan no tin ningun clase di compromiso cu e comunidad pasobra nan sa cu nan no a wordo buta. Dor di pueblo, dus nan no tin un sentido di responsabilidat pa ku e pueblo. Pero biniendo bèk na MFK Selebrashon. I nos selebrashon, señor Gruber, misa djadumingu awor den Steenrijk. 10 or. 10 or di mainta. Despues, 11 or te ku 1 or, un brindis ayanan na nos sede na Saliña, riba djadumingu. 12 di yüni, un fundraising gala dinner. E ta wòrdu bendé ku kompanianan. Ta p'esei e preis no ta pasa na televishon, pasobra e preis ta haltu, pero e mesanan ta wòrdu bendé ku korporashonnan den nos pais. Nos a krea dos segmento. Nos tin un fundraising e aña aki ku shete outo, no sinku, sino shete outo. Anto esaki ta debí tambe na nos primer lustro. Nos a subi e kantidat di outonan ku e aña aki lo wòrdu rifá ku pueblo. Nos a krea un fórmula ku pa sinku florin e hende tin dos chèns, òf e tin, sí, dos chèns, e lòt tin dos number, òf e promé premio un outo, òf e di dos premio un otro un outo. Pero na desèmber nos a hasi algu apart. E ta bira sinku florin, tres outo. Anto esaki den kuadro di e selebrashon di sinku aña di MFK, nos ta benta dos outo mas den e pool di outonan. Anto eigenlijk kompartiendo ku e komunidat aki den un formula ku MFK a krea for di na 2013, kabamento di aña, 2014 kompleto i awor aki den 2015, un forma pa nos por duna bèk na pueblo, hañando un aporte di nan, pero dunando bèk na nan tambe, hasiendo te awor aki nos hasi shete famia kontentu kaba. I awor aki 27 di ougùstùs nos ta bai hasi dos famia mas kontentu, total nuebe famia. Ora e aña aki sera, nos a kumpli ku 12 famia ku di un forma òf otro MFK a drenta den nan kas i duna nan e oportunidat pa nan por a gana un outo. 27 di ougùstùs awor ta dos SUV. Un di e Sports Utilities Vehicle, manera bo sa, nan ta famoso awendia, un Great Wall, un Haima S5. Komo e promé premio, anto e di dos premio e Great Wall Mini SUV ku ta e M4. Anto ya, eigenlijk asina ki MFK e aña aki ta duna bèk na nos komunidat gradisiendo nan pa nan sosten, nan konfiansa duná na nos. I 12 di yüni eigenlijk nos ta move pia na un tiki, pero promé nos ta tende ingeniero Ramfis Kolfen ku tin komo tema. Ken ta Ramfis Kolfen? Un, bon, na promé lugá Den e último seis lunanan un mentor na mi persona. Anto e mentor eigenlijk na mi i tambe Cezely ta den e kuadro spiritual na promé lugá, tresiendo Dios dilanti nos. No, no ke no tabata tei, pero e ta muchu mas aun presente. Ta den un plano superior awor. Korekto, anto señor Ramfis Colvin ta hasiendo esaki A traves di diferente seshonnan ku e tin ku nos. Manera siman pasá djaweps e tabata serka nos na nos kas 2 ora largu. Anto nos a analisá Saul. Den historia bíbliko bo tin Saul ku Dios a skohe komo esun apesar di tur e maldatnan ku el a kousa kontra humanidat, kontra e hudiunan, el a skoh'el komo esun pa hasi e trabou finalmente. Nos a kompará Saul den tempu awe. Ta kosnan ku na un dado momento nos ta profundisando nos mes den dje, pero e anochi, di Seis 12 di luna, yüni. 6 luna señor Schotte a bisa mi ku bo tin. E tin un aña ta buskando un kombersashon ku mi, su agenda druk, mi agenda druk, apenas ora m'a sali for di prizòn, e kosnan a konektá, e tabata na mesa huntu ku mi, nos a kombersá, anto e kos a klik. Kon el a kambia, Harry Schotte? Kiko a kambia den bo filosofia di bida? Ja, mi ta kere hopi kos a Di kambia. loke por wòrdu menshoná, pasobra Gerrit Schotte, mi ta suponé ku tin kosnan spiritual ku Gerrit ta. Schotte promé minister den aña 2016 ta enteramente otro hende. Un ta e promé minister ora mi ta tin 36 aña. Asina tantu kos a sosodé nos, asina tantu kos a afektá nos, positivamente i negativamente, pasobra mi ta bisa semper, tur kos negativo tin un lès pa siña for di dje tambe. I bo tin un preis ku bo ta paga. Anto mi ta kere Dios ta preparando mi persona i e famia kompleto pa na un dado momento por atendé ku responsabilidatnan hopi mas grandi. Anto mi ta kere den mi, den e persona, den e ser, ya, un hende, bon, mi kurason semper ta na lugá pa mi pais. Ta p'esei mi ta keda konsistente ku lokual mi ta papia. Mi ta varia, mi ta kambia. Ami semper a bisa e úniko manera pa mi duna henter mi poblashon un oumento di salario ta dor di baha su kosto di bida. Ora mi baha bo awa ku bo koriente, bo a sobra mas sèn den bo salario. Pero mesun kos a sosodé pa abo ku ta traha unda ku ta. Si mi baha kosto di bida den e pais, m'a subi tur hende su salario sin diskrimin'ele. Ke men ta e kosnan ku m'a bisa shete aña pasá i ku awe ke tur bai mi ta bisando, pero ku m'a drenta pa hasi e trabou tambe, pero m'a topa mi ku un par di kasnan sagrado ku bo tin mag di mishi kuné, pasobra ta eigenlijk E kasnan di korupshon grandi ku nos tin den nos pais. Aqualectra ku ta un makina di produkshon di plaka, dikon e tin monopolio, 60.000 kas komo klientela, monopolio natural, tur hende tin ku tuma awa, tur hende tin ku kumpra koriente i nanan. Anto ya, nan ta malusá e poder ei. Anto ya, lamentablemente e si e tabata un kompania manera pòstkantor, Bo tin otro un choice. Nos ta bai DHL, nos ta bai FedEx. Pero, ya, ta kurason di nos ekonomia. Ke men, ya, mi ta kere te kos ei ta buta tambe ku awe MFK, Movemento Futuro Kòrsou, ta selebrá sinku aña no bayendo abou, pero poko poko, pero sigur kresiendo ku stapnan fuerte, humildemente, pasobra kada persona ku ta afiliá, i mi tin ku bisa bo ku e afiliashon tur dia di nobo na Movemento Futuro Kòrsou ta birando mas i mas grandi tur dia, ku hendenan ku realmente ta asosiá nan mes pa duna un kontribushon. I esei ta e kos great di MFK, ku MFK ta den su kresementu, ta den un kresementu duradero positivo. Paralelamente ku e parti spiritual, kiko mas Ramfis Colvin tin pa ofresé Bon, na e e anochi, asistentenan? e anochi di 12 di yüni e tema ta Gobernashon komo parti di nos sistema di inmunidat. Inmune. Ora el a bisa mi e título ei, despues di a pensa dos dia ku si e lo ta e orador prinsipal, anto kiko lo a trese na mesa pa tur esnan ku lo t'ei partísipe einan, pasobra no lubidá, Ramfis Colvin ta un di e personal coach trainersnan na managementnan, na personanan individual awe for di nos isla ruman Aruba, ku a bin ta train entre otro Refineria Isla i ku a logra baha e porsentahe di AO, bo sa nos tin di kustumber un mal kustumber ku nos komo trahadornan ta boek dos dia liber anto di tres dia nos ta bai bèk trabou pasobra si no nos mester a bai SVB òf e dòkter. E kos ei ta afektá kompanianan, e kos ei ta afektá bo efektividat, bo efisiensia. E plano laboral ta kambia ora e manager no tin tur su hendenan in place pa hasi e trabou. Pero den un kompania manera refineria, ku ta e embergadura di e trabounan ku ta wòrdu hasi ku 1500 trahador, si esei ta sosodé na un grado di 11, 12%, bo por maginá bo e risikonan ku tin den e operashon dor di tin sierto key personsnan i unavailable durante un dia pareu na un porsentahe haltu. Ramfis Colvin su karchi di un di su karchinan no di dje pero di komentarionan ku bo ta tende di bon reputashon ta ku el a logra baha e porsentahe aki di un 12, 11 te na un tres, 4%. Ante esei ta lokual a buta ku awe e ta drentando den diferente kompania. I ami a konosele dor di a E tabata kier a kòmbersá i tin un relashon mas serkano i awe finalmente e ta train tambe personalmente tur miembro di MFK. Ya kaba tabata tin un seshon aña pasá i nos ta preparando awor aki e lidernan di bario ku tambe ta bai haña training serka Ramfis Kolfen. Miembronan, pasobra nos ta den e proseso kaba, lista di MFK ta wòrdu hinká kaba den otro. Tin un komishon di pre-evaluashon ku ya kaba entrevistá 24 persona. Personahenan individual na Kòrsou, un 70% di nan ta hende nobo. No e nòmbernan ku nos a higi weta den lista di MFK i awor aki e proseso di e tweede ronda kuminsá i tin kandidatonan pendiente nobo ku tin ku pasa den e buèlta di primera tanda ainda. Ke men, nos ta den un proseso kompleto di preparashon i Ramfis Kolven ta forma parti di e ekipo aki i anochi di 12 di yüni E tema ta lo siguiente, Un grip ta dal bo, pero nos tur den nos sistema sanguíneo, nos sistema di sanger, nos tin un sistema di inmunidat ku ta kombatí e grip p'e grip un bira un pulmonia. Wèl, e ta bai papia kon nos ta hasi di kuida nos mes kada un individualmente pa un gobièrnu malu ku ta un grip no bira un atake kurason. Anto ta bai relatá esaki bèk. Biológikamente. Na gobernashon. Entonces ta bai bira un anochi interesante, anto kere mi ora Ramfis kuminsá papia e tema, anto e profundidat ku e ta hiba e tema di un forma komprendibel na esunnan ku ta skuchando, ta algu ku mi ta kere nos tin ku sala lo keda ku hamber despues di su intervenshon di 45 minüt. Pero e anochi nos tin un serie di Evenemento di mes nos ta bai come bon, The Trader, nos ta bai come bon. Sigur, garantia cu ta bon. Bon prepara e anochi di parti señor Tony Alabi y su ekipo. Pero tambe ta bai tin Gio, Gio Fortisimo, Gibi Doran anto cu su team, su elenco di hobennan, pasobra e mes a hala atras. Esey e coe mi ta haña great, no? Ora bo ta den gloria. Pero bo ta baha, bo ta retirá den gloria, anto bo ta duna espasio. E generashon di relevo. P'e generashon nobo di relevo. E koe ta liderazgo. Gio ta p'esei semper ta forma parti di nos ekipo tambe di hendenan ku ta duna e parti kultural, e show, festeho ei. Anto tambe nos ta bay tin doblere ku Rignald Recordino ku su ekipo ku ta bin bek pa duna nos e temanan ku ami hasta di e generashon di 74 awe ora mi tende nan. E kantika nei ta move E ta dal bo, e ta No dal bo. kuminsá baila nan, no ku mi ta, mi tin memorianan romántico riba nan, pero sin duda Bo ta alguna kòrda riba nan, sí, temanan sí, sí. ku a sona na Sí, radio, sí, ke mene sí, anochi sí, nos sí. tin un un festeho, anto asina aki tambe nos ta kumpli ku sinku aña MFK, sinku aña nos promé lustro. Ya, ya. Interesante, interesante pasobra nos tin un kantidat di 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 temanan ku kisas por keda klarifiká a traves di un charla, por ehèmpel manera esun di señor Colvin. Den nos komunidat mi ta sinti ku nos mester di hopi hopi coaching y den cada den cada posibilidad cu tin mi ta kere cu bale la pena asisti na un na un evento asina aki. Awor señor Schotte tin hende cu kisas no por asisti na e charla pero tin tin atrobe djadomingo awor oportunidad di comparti hunto cu bosan. Mi ta kere cu bale la pena pa recalca kico ta bay tin djadomingo. Kisas esnan ku por a sintonisá nos un tiki lat òf esnan ku no a tende e mensahe di señor Schotte ku djadumingu ta e mas ku el a klarifiká ku e ta simpel pero ku ta e selebrashon realmente Bon, misa riba di e fecha. Sterrijk, dies ora i meinta, dieshete di mei awor, djadumingu, nos ta kuminsá ku un santu sakrifisio. E misa ta en parte tambe pa Movementu Futuro Kòrsou, ku pèrmit di Misa Katóliko, pastor ku ta hiba e misa na Misa di Sterrijk, nos ta forma parti di e agenda di e dia. Despues di esei nos tin un brindis chikitu, pasobra nos tin hopi kos sosodiendo, nos tin e e outonan 27 di augustus awor aki, nos tin e outonan 3 di december, nos tin e fundraising gala dinner 3 di 12 di juni awor den World Trade Center, pero nos tin e brindis tòg Pa e famia di MFK i tur esnan ku ta sinti nan mes yamá pa yiba yanana, no sinti ku bo mester haña un invitashon personal pasobra mi ta siña di e forma aki. Kada un di bosan ku ta sinti pa yega misa, bosan ta wèlkòm. Dios su kas semper ta abrí pa kada un di su yunan. Nos lo kuminsá E selebrashon di sinku aña MFK nos promé lustro den Kas di Dios na Misa di Sterrijk dies ora i meinta i despues tin un brindis chikitu ku kosnan tradishonal, segun mi tin letter, tin sòpi, kosnan anto eigenlijk rekordá no pasobra ta momentonan alegre, ta momentonan Ferfelu ta hopi kos mi tin den pasado, pero sigur wakiendo den futuro, anto preparando un pais, un mihó Kòrsou, ku no sa ku ta posibel, pero ku un sirkunstansha totalmente diferente. Un pais reformá, un pais kaminda bon por hòrta asiento mas, bon por kambia esenario di eskoho polítiko, demokratiko, ku un pueblo ta bai skohe, anto diripiente meinta e pèrdedó ta esun ku ta gobernando. E ora nos ta landa den natashon ku bo gana 50 meter schoolslag, Gruber anto ama perde, ami bo bai riba e blokkie bai tuma e medaya oro to. Ta bo ta subi tuma e medaya oro. Den politica na Kòrsou bo ta perde, pero tòg ta bo ta bai ku e medaya oro. Anto e ganadó ta sinta riba e banki patras ta warda, mi sa, solo ku luna sali tur anochi sin por yuda bèrdat su pueblo ku a kere den dje. E kos ei tin ku pasa pa historia. Señor Schotte, danki pa aseptá nos invitashon i danki na bosan tambe pa kompartí ku nos. Na nòmber di Girobank, e plataforma finansiero di henter e region di Karibe, na nòmber tambe di Piri Piri Restaurant aya na Caracas, Baiweg, no lubidá shonnan, nos tin e mihó spetada di picaña, nos tin un solomo delisioso prepará na e ku di akuerdo ku e reseta di nos amigo Orlando, nos tin e porko piri piri, e lechon chikito einan den fòrno. bòrnu masha dushi mes. Atrobe mi ta klarifiká, bo no mester pidi un porko kompleto. E lechon ta chikitu, pero bo pidi un parti, bo pidi un porshon, loke bo ta deseá, i nos amigo Orlando tin atenshon pa kada petishon. Tambe na nòmber di nos amigunan di Auto City den Kurason di Saliña, e mihó opshon, e mihó choice, e mihó markanan bou di e mesun dak, henter un organisashon outomotris na bo servisio. Na nòmber di Centrum Supermarket tantu na Piscadera komo Mahai, e mihó selekshon di fruta i berdura proveniente di e lugánan mas konbeniente rònt mundu. Nos a hasi un análisis unda ta e lugánan ku ta kumbiní mas pa preis i kalidat i por supuesto freskura pa pone tur kos na bo disposishon i den den e mihó ambiente, un ambiente dushi, trankil pa bo hasi bo kompras. Na nòmber di The Trader Restaurant, aya na World Trade Center, un lugá ideal pa un grato enkuentro ya sea di negoshi, kompartí den famia o djis saboreá nos platonan delisioso tantu di kushina internashonal komo nos kushina krioyo. The Trader Restaurant na World Trade Center. Shonnan kòrda dia 29 ku 30. Viva la música latina! Tur kos a wòrdu konsiderá ke men pa bo no tin tropieso di ningun sorto, security, toilet, e kuminda di mes di The Trader tambe, e bar debidamente ubiká i ademas di un distribushon pa niun hende warda hopi ke men bo tin un fiesta grandi manera nos Steve, nos amigo Steve a bisa den nos programa. Un fiesta grandi pa bo bin kompartí i pasa dushi. Esei ta e intenshon. Nos tin e selekshon di artistanan ta konosí kaba, pero importante ta pa bosan sa ku tin un lugá, ku tin un evento kaminda bo ta bai pasa dushi. Esei ta importante. Tur kos ya Titan Security ta na enkargo di seguridat di bo vehíkulo, di bo mes i bo famia. Tur e outoridatnan lo bai ta ei huntu ku e organisashon pa hasi di dianan 29 i 30. Kaminda lo bai tin shete konsierto, un fecha inolvidabel ku músika latino pa bo pasa den un ambiente dushi. Di e forma aki tambe nos a yega na final shona di nos programa djawe. Kontentu di por a kompartí ku bosan. Un danki spesial na señor Schotte pa su presensia i un danki spesial na bosan pa e sintonia. Sita ta pa djaluna ku Dios su poder pa nos topa i bisa otro Bon nochi Kòrsou! No lubidá sigui selebrá Siman di Famia ku nos amigunan di seda ku ta selebrando henter e siman aki Siman di Famia. Un plaser di ta djaluna.